Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Nagaland laga civil society organizations pra state government ke special investigation team laga preliminary report public kuri dibi koi kene mangi ase. Security experts pra koi ase ki North Eastern region laga rebel groups China aru Myanmar laga border areas te regroup kuri ase aro. Top government expert pra koise ki COVID-19 laga Omicron variant almost unstoppable ase aru sob manu bi lagibole ase koi kene janaise. Indian Meteorological Department pra predict kurise ki North Eastern states te next 4-5 days rainfall nohole bi snowfall hobole ase. Civil society organizations pra state government ke demand kurise, Oting aru Mon te 14 civilians ke security forces pra morai dia laga SIT, Special Investigation Team laga report public kuri dibole. Monday din te police headquarters pra Nagaland Post ke confirm kurise ki provisional report submit kuri kene ase aru final report karne olop time aru lagibo koi kene ase. Special Investigation Team laga preliminary report January 9 te state government ke submit kuri di kene ase koise. PTI report laga hisab te 21 Para Commandos personnel ke bi Jorhat, Assam te December 30 te huda hudi kurise aru kunuba investigation itya bi choli ase. Itu karne final SIT report olop time piche te submit kuribole ase koi kene khobor paise. Global Naga Forum, GNF pra kowa toh state government itya bi SIT laga preliminary report public domain te dia nai. Global Naga Forum laga convener Chuba Ozukum pra kowa toh report public kuri kene sobke janai dibole lage. Naga Students Federation, NSF pra bi SIT preliminary report public kuri dibole mangi kene ase. Security forces pra kowa toh North East region te ajikali militant attacks time to time hoi thaka laga karan toh Myanmar aru China border area te alag alag groups regroup kuri ase koise. Itya Manipur te elections ahi ase aru Naga peace talks bi choli ase, kintu militant activities aru ulabole chance ase koi kene security experts pra koise. Security experts laga hisab te Naga groups kunuba Indo-Naga talks bi rukhi kene alsi hoi jai ase aru Manipuri groups upcoming elections state bitor te disturb kuribole bisari ase koise. Inika groups China laga Yunnan province aru Myanmar borders te regroup kuri ase. Myanmar laga political situation bi advantage lui kene etu groups khan aha ja kuri ase koi kene tahan pra koise. Major General Bhabani S Das, former Inspector General Assam Rifles pra PTI ke koise ki China laga angle ase aru kunuba groups laga cadres China te bi ase koi kene tai pra koise. United Liberation Front of Assam I, ULFA I, People's Liberation Army Manipur laga aru kunuba factions NSCN-K laga members borders te regroup kuri ase koi kene report te koise. Sanjeev Krishan Sood, retired Additional Director General BSF, jun toh North East militancy laga expert ase, tai pra koise ki China laga angle ignore kuribole napare. Aru hosa saise koile toh Naga groups peace talks rukhi rukhi kene restless hoi jai ase. Aru Manipuri insurgents bi assembly polls te interfere kuribole ase koi kene Sood pra koise. Wokha District Task Force for COVID-19 pra Tuesday din te COVID-19 vaccination age 15 to 18 years karne shuru kuri dise. DIPR report laga hisab te DC Wokha aru Chairman Wokha District Task Force Oranthang Lotha pra vaccine drive launch kurise aru etu historic day ase koi kene koise tai. DC Lotha pra kowa toh Government of India ke thanks janai ase vaccine patha karne aru tai pra sob district stakeholders ke mon di kene effort dibole janaise. Lotha kowa toh itya pandemic third year te jai ase aru pandemic rukhabole kam sob laga ase. Eki logote responsibility lui kene COVID appropriate behavior mani kene thakibo lage koise. Deputy Commissioner pra sob parents, headmasters aru principals ke appeal kurise ki jun manu 15 to 18 years te ase, tai khan vaccine joldi bari lobole lage koi kene. Top government expert pra NDTV ke koise ki COVID-19 laga Omicron variant almost unstoppable ase aru sob manu infect hobole hi ase. COVID-19 itya eku bhoi khabole bimar noha ho jaise. Kile mane etu notun variant milder ase aru hospitalization bi iman nalage. Omicron bimar phela toh deal kuribole, control kuribole pari jabo koise. Dr. Jayaprakash Muliyil, epidemiologist aru chairperson Scientific Advisory Committee, ICMR laga National Institute of Epidemiology para kowa toh 80% manu janibole bi nohoi, bimar lagi kene thakile bi. Majority ami khan sob etu infection lagibole hi ase koi kene Dr. Jayaprakash Muliyil para koise. Dr. Muliyil koise ki booster shots para eku rukhabole paribole nohoi. Etu virus 2 din te double hoi jai aru infection bishi joldi phelai. Kiman test kuri thakile bi khetabole naparibo. Epidemic evolution choli thakibole hi ase koi kene epidemiologist Dr. Jayaprakash Muliyil para koise. Indian Army laga Lekhapani Battalion aru Changlang District, Arunachal Pradesh, Miao te thaka Army para insurgent groups laga activities control kuribole kuri ase. Enika time te Army laga efforts te duijon hardcore All Adivasi National Liberation Army, AANLA cadres surrender kurise. Duijon cadres laga naam Porimal Singh aru Ram Kumar ase. Duijon bi Joypur para ase. 2009 te duijon All Adivasi National Liberation Army join kurise koise. Etu duijon hardcore AANLA cadres Lekhapani Police Station te surrender kurise. Duita pistols, satta live rounds aru outfit laga ID cards bi surrender kuri dise. Assam aru Meghalaya laga border tension resolve kuribole karne Assam Chief Minister aru Meghalaya Chief Minister aji fourth time meeting loi ase, interstate boundary issues discuss kuribole. 12 border areas junte issues olai ase, etu te at least six resolve kuribole kuri ase. Aji laga meeting te kunuba important decisions lobole ase. Kile mane Meghalaya laga 50th Statehood Day January 21 te hobole ase. Aru duita chief ministers bi border issues phased manner te solution ulabole koshish kuri ase. Meeting te regional committees laga chairpersons bi bohibole ase koi kene khobor paise. Chairman West Khasi Hills Regional Committee aru Cabinet Minister Renikton Lyngdoh Tongkhar para kowa toh sob nohoile bi choita para kunuba issues aji resolve hoi jabole ase koi kene tai para koise. Areas junte Meghalaya aru Assam issues olai ase, etu Tarabari, Gizang, Hakim, West Khasi Hills te, Ratacherra, East Jaintia Hills te, Boklapara aru Khanapara, Pilangkata, Ri Bhoi District te, etu choita areas te resolve kuribole kuri ase. Indian Meteorological Department, IMD para North East region karne rainfall predict kuri kene ase. IMD laga bulletin te next 4 to 5 days te North East region te scattered rainfall nohoile bi widespread rainfall, kunuba jaga te snowfall bi hobole chance ase koise. Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram aru Tripura, etu states laga kunuba jaga te rainfall nohoile bi snowfall hobole IMD para predict kuri kena ase. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole janai di ase.